واش راكم la famille؟ j'espère que vous allez bien. قناة مهدي Immobilier ترحب بكم من رايس حميدو اللي جبنا لكم منها فيلا للبيع مبنية على R+1 ب des vues imprenables sur mer، sur deux façades، بمساحة اجمالية تاع 215 متر مربع. المساحة الخارجية حتكون 100 متر مربع، وين كاين cour plus pergola و portail électrique، والمبني منها 115 متر مربع اللي مدلنا 5 pièces plus cuisine. في ال rez-de-chaussée عندنا salon plus salle à manger، la première pièce. la deuxième pièce حيكون فيها salon marocain، une cuisine équipée و aménagée من la marque Bosch. في الطابق الاول عندنا زوج غرف اللي حيكونوا ضويين وواسعين، plus une grande chambre parentale vue sur mer. les salles de bain عندنا زوج، واحدة avec jacuzzi و deuxième اللي حتكون douche italienne. des coins de détente partout في المنزل تاعنا، وعندنا garage électrique و bâche d'eau تاع 11,000 litres. pour la sécurité عندك 11 caméras de surveillance. و l'équipement تاع المنزل عندك la climatisation la marque LG، chauffage central، des volets و double vitrage électrique. والوثائق هنا عندنا العقد الملكيه، الدفتر العقاري ما كانش parce que la zone ما راهيش cadastrée. اللي يشري هذا المنزل الكتيبة تكون directement عند الموثق. mais l'avantage الكبير تاع المنزل تاع اليوم هو راك حتديه complètement équipé كيما راه. نبداو على بركة الله من l'extérieur وندخلوا l'intérieur، تبعوا معايا. bon، كيما راكم تشوفوا هنايا l'espace هذا داروه spécialement la voiture، mais انت راك قادر تستغلوا une deuxième cour، parce que عندك une cour تحتها وهذه c'est la deuxième cour، mais هما هنايا داروه spécialement garage. كيما قلت لكم عندكم 11 caméras surveillance، la vue directement على le rez-de-chaussée. نضربوا طله خفيفة على ميرامار. كيما راكم تشوفوا هنا رانا في الرايس حميدو، راك directement في طريق principale. هاي ليك l'arrêt تاع les bus، CEM و lycée و primaire، les magasins، كلش كاين. دخل directement للمنزل تاعك، عندك visiophone هاوليك، وهاوليك l'espace الاول كيما قلت لكم. هاوليك هنا وين داروه باش يقاروا السيارة تاعهم، ولا هنايا عندك accès directement لل rez-de-chaussée هاوليك. bon، باش نفهمكم حاجة، المنزل تاع اليوم هو مقسوم en deux parties. هنايا c'est الطابق الاول ولتحت ال rez-de-chaussée. عندك جوج دخلات، تحب تدخل من ال rez-de-chaussée ولا تحب تدخل من الطابق الاول. les garages عندك هذا un espace تاع la voiture، وعندك كراج لتحتايا حيكون fermé. bon، لهنايا كيما راكم تشوفوا عندكم pergola ب la lumière اللي حتكون électrique، هاوليك les télécommandes تاعها، والمنزل تاعك حيكون 100% fini و équipé. دوكا تبعوا معايا، نبداو espace de jour لتحتا ومن بعد نطلعوا l'espace nuit لهنايا، parce que لهنا كاين غير شنابر. تبعوا معايا. هكا رانا شفنا ال pergola و le portail électrique كيما شفتوا، la cage d'escalier هادي اللي ديك لل rez-de-chaussée تخرجك directement في ال rez-de-chaussée. الحاجة الاولى اللي تروماركيها في la cour تاعك elle est très spacieuse. هاوليك عندك une deuxième cuisine هنا كيما حنا نقولوا kitchenette شوايه. هاي ليك، شوف ما شاء الله المنزل تاعك و la cour تاعك. هذا المنزل كامل تعاود à zéro. لهنا كاينه une fontaine، هاي ليك تشعل بالضوء وتمشي bien sûr. هذا هو l'espace لهنا، هذيك la petite terrasse تاعك ولا la cour. عندك bâche d'eau plus عندك la chaudière ديالك، même ال four تاع l'extérieur وكاين. bon، هكا رانا كملنا مع la petite cour تاعنايا. ها ليك، شوفوا لهنا داروا جعلونا، شوفوا l'espace ما شاء الله لهنايا شحال شباب. Des arbres لهنايا كيما راكم تشوفوا، ولهنايا نروحو نشوفوا نعطيكم l'accès لل garage. هاوليك لهنا عندنا الكراج تاعنا. bon، شفتوا الكراج الفوقاني قادر تقاري une voiture، ولا هنا قادر تقاري la deuxième voiture تاعك، bien sûr حيكون électrique. ولا هنا espace وين يحطوا القش لهنا كيما راكم تشوفوا، القش تاع الشتاء ولا زوج صوالح اللي ما يسحقوهم، مش فيلوات trottinettes كدا صوالح هكا يحطوهم من الفوق. هاوليك كيما راكم تشوفوا لهنا la porte راح تكون fermée. هذا هو le jardin. المنزل تاع اليوم فيه 215 mètres carrés، mais vraiment bien étudié. شوفوا la déco الفوق ما شاء الله، حاجة vraiment متقونه. bon، حنا باش نبداو بال rez-de-chaussée. ال rez-de-chaussée هذا واش فيه؟ bon، لهنا عندنا deux types تاع les salons، عندك salle de bain وعندك la cuisine. حنا نبداو ب les deux types تاع les salons. نروحو نشوفو le premier salon اللي حيكون très spacieux و 100% équipé بافخم الاثاث، لان كيما راكم تشوفوا le salon تاعنا حيكون من la matière cuir. شوفوا la déco. نهاوليك le salon تاعك، la grande télé، la table basse، ما شاء الله. شوفوا الصبيغه، la déco من الفوق، la salle à manger، les deux grandes fenêtres اللي يدخلوا لك la lumière du jour. ليك شوفوا، vraiment salon بكل معنى الكلمه، salon و salle à manger. Bon، دوكا نروحو نزيدو نشوفو هذا le hall d'entrée تاعك تاع ال rez-de-chaussée. نزيدو نروحو نشوفو le salon marocain تاعنا. هاوليك le salon، ما شاء الله، il est très spacieux. كيف كيف لهنا في هاد la chambre ولا هاد la pièce عندك deux fenêtres اللي يدخلوا لك la lumière du jour، une télé. شوفوا la finition فوقها بال plâtre، حاجة روعه. هاليك هنا عندك un grand placard encastré، la déco تاع le salon ما شاء الله متحوفه. ولا هنا عندنا un coin de détente. كيما راكم تشوفوا، عندك deux coins في المنزل تاعك، عندك ال premier وال deuxième. La finition autour ب la vraie pierre. هنا عندك une télé اللي قادر تشوف المنزل تاعك كاع واش صاري فيه. هاوليك les caméras de surveillance، une table لهنايا. À droite عندنا salle de bain، هاي ليك vasque lavabo، le meuble en plus، cuvette suspendue، la lumière بال LED. ولهنا عندنا جاكوزي، هاي عندك لهنايا جاكوزي، وعندك هنايا تقدر تحب تزيد تغلقها لهنايا بالزجاج، تولي عندك douche italienne مع jacuzzi. Mais bon، عندك douche italienne فوقها في ال rez-de-chaussée، لهنا عندك جاكوزي. نزيد نروحو نشوفو المنزل. شوفوا les marches تاعنا لهنايا، la cage d'escalier تاعنا مخدومة ب le meuble acajou، la rampe تاعنا ب l'inox. هامليك les trois pattes تاعنا لهنايا بالرخام. وهذه هي la cuisine تاعنا. شوفوا ما شاء الله، la cuisine تاعنا elle est entièrement finie و équipée. ال meuble تاعنا بال hêtre، عندك deux fours micro-ondes من la marque Bosch، la plaque تاعنا تاع 6 feux، plutôt تاع 5 feux، plus لهنا عندك la hotte تانيك من la marque Bosch. شوفوا، هنا عندك une grande fenêtre اللي تدخل لك la lumière du jour وعندها vue على l'extérieur، على la cour تاعك. ولادك يكونوا مريحين لهنا ولا يلعبوا، راهم juste à côté. Le plan travail تاعنا en galaxy، l'évier تاعنا double bac، هاوليك les coins de rangement، les tiroirs، ما شاء الله، صار حاجة بالطبع. Une grande cuisine، هنا عندك une table تاع quatre chaises، هاي ليك. وهنا l'espace هذا هاي دايرة فيه machine à laver، شوفوا ما شاء الله. وعندنا le frigo LG double porte. هاكا رانا كملنا مع ال rez-de-chaussée، نطلعو نشوفو الطابق الاول. La cage d'escalier تاعنا بال hêtre acajou، la rampe تاعنا ب l'inox كيما راكم تشوفوا. هاكم la vue على le rez-de-chaussée. نطلعوا الطابق الاول. لهنا عندك un petit جرجور débarras تقدر تخبي فيه plusieurs choses. هاوليك لهنا تخرج directement في ال rez-de-chaussée. ال rez-de-chaussée accès la cour والخرجه تاعك، mais حنبداوه منا. هاوليك le coin de détente تاعك ال deuxième، شفنا تاع ال rez-de-chaussée وهذا تاع ال premier étage. شوفوا la vraie pierre تاعنا ما شاء الله. هاي لك عندنا la première chambre à droite، elle est 100% finie و équipée، فيها deux balcons، راح تكون très très lumineuse. ما نساوش هاد le point، المنزل تاعك حيكون ضاوي بزاف. نشوفوا la chambre و salle de bain، نروحو نشوفوا la dernière chambre اللي عندها vue sur mer. هادي c'est la deuxième chambre اللي elle est très spacieuse. شوفوا ما شاء الله شحال متسعه، ها لكم روعه صراحه. Bon، لتحت كاينو deux climatiseurs LG والفوق عندنا deux climatiseurs رايلن. هاي le balcon تاعك، شوفوا la vue تاعك على la cour، ما شاء الله. Vraiment المنزل تاع اليوم تحفه. Les fenêtres، les portes-fenêtres قلت لكم en PVC من la marque كيما حنا نقولوا importée. هاي la chambre هادي ما فيهاش vue sur mer genre كبيره، mais تبعوا معايا نروحو نشوفو la deuxième chambre. نعطيكم طله خفيفة على ال salle de bain. ال deuxième salle de bain التحتانيه فيها jacuzzi وال deuxième فيها douche italienne. هاوليك les meubles lavabo تاعك en double لهنايا، cuvette suspendue و douche à l'italienne. هايلك عندك هنا une grande fenêtre تاع التهويه. وهذه la dernière chambre. الحاجة اللي عجبتني في هاد la chambre، راح تكون complètement ب un grand dressing. هاوليك en plus شوفوا la chambre تاعنا ما شاء الله، elle est très très spacieuse و lumineuse. شوفوا la déco من الفوق، حاجة فخمه. ومن هنايا واش عندنا؟ عندنا la vue sur mer. هنا عندك vue sur mer روعه تانيك. Bon، ارقام اصحاب العقار راكم تصيبوهم في العنوان تاع la vidéo، اتصلوا بهم. من المنزل تاع اليوم صراحة يستاهل le prix تاعو اللي حيكون 11 مليار 500، 11 مليار و500 مليون. ما عليكم غير تجو تفيزيتيو المنزل تاع اليوم. نقول لكم على خير l'équipe، سلام.